Приветствую вас, молодое поколение, стремящееся получить знания и овладеть выбранной профессией. Сёння ў рады студэнцкага братэрства Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна ўступілі каля 1200 маладых людзей. Гэта выпускнікі не только брэсцкіх школ, геаграфія студэнтаў імкліва пашыраецца. В этом году поступило в университет 2% поступивших. Это выпускники города Минска и Минской области. 1,5% Гродно и Гомельской области. И кроме того, есть выпускники школ с Витебской области. Это говорит о том, что университет знают во всей республике. Аб высокім узроўні падрыхтоўкі сведчыць тое, што сярод учарашніх школьнікаў 70 тых, хто скончыў школу з залатым ці сярэбраным медалём. Я закончил гимназию номер 1 города Бреста с золотой медалью. И я выбрал факультет иностранных языков, специальность современные иностранные, английский, немецкий языки. Я выбрал эту специальность, потому что я считаю ее достаточно интересной, достаточно востребованной. Ну, я считаю, конечно, да, много чего нового, но не как в школе. Тут все-таки как-то все повзрослее. И я думаю, тут даже интереснее будет. Студэнцкая сям'я даўно стала інтэрнацыянальнай. У новым навучальным годзе яна ветліва сустрэла 140 першакурснікаў з замежжа. В 2014 году закончил этот университет, и вот через 3 года приехал именно на это торжественное событие. Ну, как говорится, соскучился тоже. Вот. Наш университет нам дал очень качественное образование, и эти образования мы сейчас используем, и это нам очень помогает. Першую прыступку на шляху да прафесійнага алімпа ўзялі і будучыя інжынеры. Поступил на строительный факультет, специальность промышленное гражданское строительство. Поступил, потому что хочу осуществить свою мечту, стать инженером-строителем, потому что это близко ко мне. Я с самого детства имел склонности что-то строить. Мне всегда ну, нравилось строить. За рынкам працы сочаць пільна. Як правіла, большы набор ажыццяўляецца на спецыяльнасці, якія будуць запатрабаваны ў будучыні пасля заканчэння універсітэта. Найбольшую папулярнасць на дзённай форме навучання атрымалі спецыяльнасці, звязаныя з IT-тэхналогіямі. Когда мы планируем или определяем контрольные цифры приема, мы их согласовываем с Министерством образования, мы ориентируемся и пытаемся учесть вот эту ситуацию, которая имеет место не только на сегодняшний день, но и мы пытаемся просчитать и на перспективу. Почему? Потому что, ну, как я говорю и считаю, что процесс образования – это консервативный процесс. Мы сегодня взяли, а специалистов мы выпустим только через 4 года. А как он будет востребован в это время, это очень-очень большой вопрос. Па выніках гэтага года 100% бюджэтнікаў атрымалі працоўныя месцы, а колькасць заявак у вобласці будаўніцтва нават перавысіла колькасць выпускнікоў бюджэтнай формы навучання. На плошчы цырыманіялу Брэсцкай крэпасці каля 1500 першакурснікаў тэхнічнага універсітэта атрымалі студэнцкія білеты і далі клятву годна трымаць эстафету служэння навуцы і культуры. Мы, первокурсники, вступая в славную семью студентов Брестского государственного технического университета, клянемся священным реликвиям воинской доблести и отваги. Дыяна Мішчук, Сяргей Мацвічук, тэлерадыёкампанія «Брэст».